Chayinado nangna piramba Pirepto nangna pamjaba Nangbu nungshibari lengdana lairi Kaurage ngamde aina Nungshibi nangi shaktamdo Ningshingba shimadi muthatlo hairanu Latna vire surangna Aigi sengla thamoibu Warauba leiroi lon thoktabagum Michina yenjavanatana Lona kapjavanatana Aivo na theiva Nangi punshena Khom thang di chingbiri Nang naigi Nangi khonjel na Hapla shu chaina Fauri ta ning bari Nangi wahai Uhallaroi khanna Tahallaroi khanna Kariginoi na Lord krabi nangbu ningba Ningshingbara nangbu potharo yade Nungshibara nangbu wahale thamo